Hai guys, hai teman-temanku semua, bertemu kembali di Santi Tarot. Salam dari saya dan semoga sihat-sihat dan berbahagia selalu ya. Baiklah teman-teman, di tema bacaan kali ini saya akan membahaskan ungkapan dari titisan air matanya ke kamu. Teman-teman, di topik readingan kali ini kita akan mengupas energi seseorang yang terungkap sebuah kebenaran dan kesedihan melalui titisan air matanya. Apakah ada sesuatu yang dia sembunyikan jauh di lubuk hatinya ataupun sesuatu yang tidak bisa dia ungkapkan sehingga berlinangan air matanya? Mengapakah wujud kesedihan ini? Baik, kita teruskan saja ke journal reading hari ini dan perlu saya ingatkan bahawa bacaan ini mungkin resonate atau tidak sama sekali dengan kondisi kamu. Berbijaksanalah dalam menyingkapi setiap readingan yang didengarkan. Teman-teman, mohon diberikan semangat serta dukungan semua untuk channel ini melalui like, comment, share, subscribe dan nyalakan tombol loceng bagi mendapatkan notifikasi video terbaru saya. Baik teman-teman, kita akan mulakannya. Kita akan cuba lihatkan dahulu energi siapakah yang sedang bersedih detik ini. Siapakah dia? Seseorang yang sedang bersedih detik ini. Seseorang yang sangat mellow, sangat down, kecewa. Siapakah orang ini? Siapakah dia? Seseorang yang sedang bersedih detik ini. Knight of Wands. Teman-teman, orangnya seorang yang memerlukan dukungan kamu. Seorang yang cukup berani, seorang yang mempunyai kepercayaan diri yang sangat baik, cukup confident, tidak akan segan silu ya untuk menghampiri ataupun mendekati kamu. Seseorang yang akan cuba mendapatkan apa yang dia inginkan. Orang ini orangnya cukup penyayang teman-teman. Tetapi pada waktu yang sama, ada kalanya orang ini akan bertindak terburu-buru ya, tanpa berfikir panjang. Nah, jikalau dia inginkan sesuatu, dia akan datang secepat mungkin. Orang yang cukup terburu-buru, tetapi dia seorang yang cukup berani dan memerlukan dukungan kamu. Nah, orang ini ada sedikit panas baran ya, quite a tempered person, mudah marah ya. Tetapi dengan kamu teman-teman ya, dia seperti menjadi orang yang cukup berbeza sekali ya. Kerana dia ini cukup tertarik dengan kamu. Maka mungkin dia akan bersabar dengan kamu, tetapi sedikit kurang sabaran dengan orang lain seperti itu ya. Orangnya berjiwa pejuang. Sukakan sebuah aksi ya, orang yang akan beraksi seperti itu. Kita lihatkan lagi. Dari segi umurnya teman-teman ya, orang ini berada dalam lingkungan umur 35 tahun seperti itu ya. Dalam pertengahan umur ataupun ke atas atau jauh lebih tua ya. Saya tidak menangkap energi seseorang yang jauh lebih muda dari ini. Kita akan lihat lagi ya. Orang ini tidak akan malu ya, tidak akan segan silu untuk mempamerkan cintanya untuk kamu. Nah, karakteristik dia seperti ini ya. Di sini ada temperance. Saya menangkap energi seseorang yang entah mengapa ya, seperti sedang mengontrol apa yang dia rasakan kepada kamu. Cuba menahan rasa, mendisiplinkan dirinya agar rasa cinta yang kuat yang sedang dia rasakan ini tidak begitu tertunjuk ya, tidak begitu ditunjukkan kepada kamu. Dia seperti agak berhati-hati ketika bersikap. Dia tidak mahu kamu dapat menangkap bahawa dia benar-benar sangat berminat jatuh cinta dengan kamu. Maka apa yang dia lakukan? Orang ini cenderung menarik diri, menghindar, mendiamkan situasi ataupun hubungan kalian, dan dia cuba seperti berdisiplin teman-teman, mengontrol apa yang sedang dia rasakan. Seperti membohongi dirinya sendiri ya, tetapi dia sedar dan dia dapat rasakan kamu adalah seseorang yang dia inginkan, kamu adalah soulmate-nya dia, tetapi dia terpaksa mengontrol sikap ini agar tidak kelihatan keterlaluan. Nah, seperti itu. Seseorang yang pandai ya, mendisiplinkan dirinya, mengontrol segala sesuatu yang dia inginkan. Nah, ketika sudah tidak tertahan kontrol ini, maka dia akan menangis ya.
Di sini Eight of Cups, ya teman-teman. Dia seperti terpaksa memilih, ya. Terpaksa memilih untuk pergi daripada berterusan seperti ini. Nah, jikalau berterusan nanti, mungkin apa yang dia rasakan akan lebih kuat. Maka dia terpaksa memilih untuk mungkin tidak membalas cinta kamu, menghindar daripada kamu agar kalian ini tidak begitu rapat. Dia memilih berundur. Nah, di sini jelas terlihat ya, mungkin ada sesuatu di pihak kamu ataupun pihak dia yang tidak memungkinkan. Maka orangnya teman-teman ya, orangnya juga sangat fokus kepada sebuah tujuan. Jikalau dia merasakan hubungan ini tidak akan ke mana-mana, maka apakah gunanya untuk dia memfokuskan segala energinya kepada kamu? Jikalau dia merasakan dia tidak dapat memiliki kamu, maka dia membuat sebuah pemilihan yang cukup tepat ya, untuk menghindar, berkorban dan pergi meninggalkan. Nah, ketika dia pergi menghindar ataupun pergi meninggalkan, berundur dari koneksi ini, saya tidak menangkap energinya yang baik-baik sahaja. Dia perlu healing, menyembuhkan luka di hati, menyembuhkan segala sesuatu yang dia rasakan. Untuk kamu yang berkobar-kobar di sini ya, perasaan dia kepada kamu ini cukup besar. Kalau tidak ada halangan, dia pasti akan memiliki kamu. Tetapi di sini dia terpaksa mengorbankan perasaan ini dengan berundur. Saya percaya kamu faham sendiri ya, mengapakah ada titisan air mata dari orang ini yang tidak terungkap. Dia terpaksa mengorbankan perasaan dia dengan pergi ya, kerana jikalau berterusan begini, perasaan ini akan semakin hari semakin dalam. Ya teman-teman, beberapa di antara kamu jelas terlihat ya, hubungan yang sudah selesai ataupun untuk sementara waktu, hubungan ini tidak bergerak ke mana-mana. Sebuah penyelesaian, sesuatu yang sudah berakhir. Tetapi ketika hadirnya ular ini yang melilit dunia ini ya, ini melihatkan energi si dia yang masih melilit kamu. Walaupun dia cuba melepaskan, ada sisi pengorbanan dari dia untuk kamu ya, kerana dia merasakan jikalau dia berterusan begini, bakalan menyakiti kamu dan bakalan menyakiti dirinya dan pihak lain. Tetapi ketika dia menamatkan hubungan ini dengan kamu dengan bertindak pergi, energinya melekat, sukar untuk melepaskan kamu. Beberapa di antara kamu di sini mempunyai dunia yang cukup berbeza ya. Mungkin perbedaan pendapat, perbedaan persefahaman, agama, status dan sebagainya. Tetapi energi orang ini sukar melepaskan kamu. Walaupun kalian berjauhan seperti long distance relationship ataupun sangat jarang bertemu, tidak pernah bertemu, energinya tidak pernah melepaskan kamu ya. Sering melilit, sukar untuk melepaskan kamu. Walaupun dia sedar dia harus pergi, tetapi energinya sukar melepaskan kamu. Di sini ada Six of Pentacles yang menunjukkan beberapa di antara kamu di sini dengan jelas memperlihatkan terpaksa berkongsi atau berbagi kasih. Orang ini cukup nyaman dengan kamu ya, kerana kamu dengan dia banyak persamaan dan sering memberi. Bukan kamu saja yang memberi, ada kalanya walaupun dia serba kekurangan, dia juga akan memberikan kamu apa pun yang dapat dia berikan. Berikan perhatian, berikan tumpuan, melihat kepada kamu ya, sedalam yang mungkin dengan matanya. Ada pemberian yang seimbang di sini. Nah, kamu berdiri dengan seorang yang cukup baik hati, teman-teman. Orangnya baik, walaupun dia cenderung ya, cerewet. Orangnya sensitif, tetapi dia seorang yang cukup dermawan. Tulus mencintai kamu, hatinya cukup baik. Suka membantu orang lain. Orangnya agak pemalu ya, agak tertutup, tetapi dia seperti sangat ramah dan mesra. Dia sangat disukai oleh orang ramai. Itu yang saya tarik di sini ya. Cukup dermawan dan orang ini sentiasa memikirkan kamu. Ada perasaan yang seperti dipenjarakan, tidak dapat membebaskan dirinya daripada energi kamu. Sekali memandang kamu teman-teman ya, energinya sudah terikat, melilit ya. Kamu lihat gambar ini. Dia sering kepikiran kamu terus. Tetapi sayangnya banyak yang perlu dia tahankan. Dia perlu mengontrol dirinya agar tidak keterlaluan. Apakah kerana di pihak kamu ini ada orang lain, ataupun di pihak dia ini mungkin ada orang lain yang terlibat. Maka dia terpaksa memenjarakan atau memendamkan perasaan ini untuk kamu ya. Sering memikirkan kamu sehingga dia merasakan dia tidak dapat bergerak bebas untuk menghampiri kamu. Ada sahaja yang menghalang. Tetapi orang ini terus-terusan memerlukan dukungan kamu sebenarnya. Baiklah teman-teman, kita akan lihatkan lagi ya. Mungkin menggunakan tarot ataupun kad yang lain ya. Kita cuba lihatkan.
Mengapakah dia menitiskan air matanya? Apakah faktor yang membuatkan dia menitiskan air matanya? Kedua-dua kad teman-teman yang akan saya buka ya, di sebelah kiri dan sebelah kanan tidak akan menunjukkan ke arah kamu ya, tetapi akan lebih menunjukkan ke arah dia. Nah, selalunya saya akan membuka satu kad dari pihak dia dan satu kad dari pihak kamu. Tetapi hari ini saya tergerak untuk membuka dua-dua kad dari pihak si dia. Saya ingin bertanyakan, mengapakah dia menitiskan air matanya di sebelah kanan? Nah, apakah ini ada kaitannya dengan kamu? Di sebelah kiri ya, dan apakah ini ada kaitannya dengan kamu di sebelah kanan? Nah, seperti itu teman-teman. Kedua-dua ini daripada pihak si dia ya. Kita lakukan sedikit perbezaan hari ini. Kita cuba lihatkan dahulu. Mengapakah dia menitiskan air matanya? Apakah yang membuatkan air matanya berlinangan ya? Mengapakah dia begitu sedih? Patient teman-teman. Ini ada banyak kaitannya dengan kad The Temperance di sini teman-teman. Seseorang yang perlu banyak kesabaran ya untuk menahan rasa, untuk menahan rindu, menahan cinta. Saya menangkap energi seorang yang sangat memerlukan dukungan kamu, tetapi dia sedar mungkin kamu tidak dapat memberikan perhatian yang sepenuhnya kepada dirinya. Dia perlu bersabar, sering perlu bersabar ya, mendapat kabar berita dari kamu, perlu bersabar ketika kamu merencanakan untuk bertemu, perlu bersabar menantikan ini, perlu bersabar menantikan itu. Dan dia seperti ada penerimaan di hatinya ya, untuk apa pun yang terjadi. Segala sesuatu itu akan kamu yang rencanakan dulu. Dia perlu bersabar dan menanti. Nah, ada kalanya mungkin ya, jangka waktu untuk bertemu dengan kamu ini terlalu lama. Ataupun mungkin kalian membatasi komunikasi. Dia menantikan sebuah komunikasi dari kamu. Ataupun mungkin ada energi yang terpisah. Tetapi dia bersabar sehingga dia tidak dapat lagi bersabar ya. Seperti bersabar itu ada batasannya. Kamu lihat kad ini teman-teman ya. Memperlihatkan, menjelaskan kad ini dengan begitu jelas. Terpaksa menahan sesuatu sehingga dia tidak dapat menahan lagi dan harus pergi. Nah, ketika dia pergi, dia sangat sedih di sini. Ketika kesabaran itu mencapai limit, mencapai tahap ya, ini yang membuatkan air matanya berlinangan. Mungkin terlalu merindukan kamu, tidak mendengar kabar berita dari kamu, ataupun kamu memakan waktu yang cukup lama ya sebelum kalian boleh bertemu. Atau merencanakan sebuah pertemuan ataupun datang bertemu kembali seperti itu ya. Segala sesuatu itu sepertinya saya menarik energi ini terletak di tangan kamu. Maka dia terpaksa menunggu ya lampu hijau, signal dari kamu. Nah, sehinggalah dia tidak dapat bersabar lagi kerana terlalu menahan rindu, menahan cinta, menahan kesepian, kesakitan. Mungkin beberapa di antara dia ini bersendirian. Nah, mungkin ada keluarga yang terdekat ataupun tidak. Tetapi dia merasakan dia kekosongan di sini. Ketika dia merasakan kesabaran ini sudah mencapai tahap, air matanya bakal berlinangan ya. Titisan air mata kerana dia tidak dapat lagi bersabar. Nah, kita cuba lihat pula teman-teman. Apakah ini ada kaitannya dengan kamu? Apakah ini benar-benar ada kaitannya dengan kamu? Kita cuba lihatkan di sini. Wow, kad ini terpelanting keluar ya. Ya teman-teman, kad ini terbuka sendiri ya. Terlompat ya, relationship, ada kaitan dengan hubungan kalian. Dia begitu tertarik dengan kamu kerana dia merasakan ya, kamu sangat mementingkan dia. Kamu sangat mendahulukan dia. Tetapi ketimbang dengan orang lain hanya mementingkan diri mereka ketimbang dirinya. Tetapi dengan kamu ya, kamu lebih mengarah kepada hubungan ini, lebih mendahulukan dirinya. Nah, ketika di sini dia terpaksa menahan rindu, menahan pergerakannya kepada kamu ya, mungkin ingin bertindak sesuatu tetapi terbatas, tidak dapat melakukan sesuatu untuk kamu yang berkaitan dengan hubungan kalian. Ini yang membuatkan dia merasakan seperti dia tidak dapat membuktikan cintanya kepada kamu. Kerana pergerakan si dia kepada kamu ini sebenarnya sangat cepat. Dia sangat ingin bergerak ke arah kamu. Tetapi dengan hadirnya Eight of Swords tadi teman-teman di sini ya, menunjukkan dia terbatas.
tidak dapat bergerak ke arah kamu, terpaksa menahan pergerakannya kepada kamu. Nah, ini dengan jelas memperlihatkan sesuatu yang berkaitan atau menuju ke arah hubungan kalian, relationship. Dia ingin bertindak, ingin membuktikan cintanya kepada kamu, tetapi dia tidak mampu melakukan ini. Bottom of the deck. Nah, kamu lihat, acceptance, terpaksa menerima segala sesuatu seadanya. Nah, ini membuatkan dia sudah kurang sabaran, tidak dapat mengontrol lagi kehendak hatinya untuk mendekat dengan kamu, mendekatkan dirinya dengan kamu, memeluk kamu meluangkan waktu dengan kamu, tetapi dia sebaliknya terpenjara dengan perasaan ini. Tidak dapat mendekati kamu atas alasan-alasan yang tertentu. Kita lihatkan teman-teman apakah yang sedang terjadi di hubungan ataupun relationship kalian sehingga dia merasakan dia tidak dapat bergerak, tidak dapat membuktikan cintanya kepada kamu. Tetapi sebaliknya apa yang terjadi? Dia terpaksa menolak kamu dan berkatakan tidak, walaupun hatinya sebenarnya berkatakan iya. Ketika kamu tanya, ketika kamu signalkan kepada si dia, apakah dia mencintai kamu, dia terpaksa berkatakan tidak dan menghindar. Tetapi perasaannya cukup ingin memiliki kamu. Kita cuba lihatkan di sini, apakah faktor yang sudah terjadi di hubungan kalian sehingga dia terpaksa disudutkan. Pergerakan dia kepada kamu juga terbatas. Renewal. Acceptance, sekali lagi teman-teman terpaksa menerima kenyataan hubungan ini seadanya. Fasad, menutup apa yang dia rasakan kepada kamu, perasaan cinta yang dia rasakan kepada kamu, semangat yang berkobar-kobar, tetapi terpaksa menerima untuk menutupnya. Menjalankan hidupnya seperti biasa, menampilkan yang dia baik-baik sahaja, dia bahagia, tetapi ini hanyalah dari luaran, agar kamu tidak dapat menangkap apakah yang dia rasakan di hatinya. Orang ini cukup bersendirian dan cukup sedih. Dia sering bertanyakan satu soalan. Mengapakah semua orang yang dia sayangi meninggalkan pergi? Ataupun dia sering bertemu dengan orang yang tidak tepat, yang tidak dapat dia miliki. Walaupun dia tahu kamu ini soulmate si dia. Dia sedar teman-teman, kamu orang yang dicari. Tetapi entah kenapa akhirnya mungkin salah satu daripada kamu ini hubungan yang tidak mengizinkan. Maka dia terpaksa menampilkan seperti dia ini baik-baik sahaja. Dia ini orang yang cukup gembira, cukup bersemangat. Setiap hari kamu tahu apa yang dia lakukan. Mendapatkan pencerahan di hatinya. Kuatkan doanya. Mendapatkan pencerahan, mencari jati dirinya, membenahi dirinya agar dia diberikan cahaya. Untuk tetap kuat semangatnya meneruskan hubungan ini ataupun menjalankan hubungan ini dengan memendamkan perasaannya. Dia akan mengekalkan persahabatan dengan kamu, teman-teman. Dia akan menjaga hubungan baik dengan kamu, ataupun jikalau kalian ada anak, sama ada di pihak kamu ataupun pihak dia, dia akan tetap baik dengan anak kamu, seperti itu. Tetapi dia tidak dapat menunjukkan atau mendekatkan dirinya dengan kamu. Terpaksa bertahan, walaupun keinginan di hati itu adalah untuk menggapai kamu. Ada sesuatu yang seperti menghalang hubungan kalian di sini abundance. Salah satu daripada kamu teman-teman agak mapan di sini. Sama ada ini energi kamu ataupun energi si dia. Cukup mapan sehingga yang mapan ini membantu. Sama ada kamu yang mempunyai kondisi keuangan yang baik, kamu cuba membantu dia ataupun dia cuba membantu kamu. Jikalau kalian ada anak dia juga turut membantu menafkahi anak kamu seperti itu. Saya menangkap ada energi yang seperti itu Sama ada kamu yang membantu si dia atau dia yang menafkahi kamu dan anak kamu seperti itu. Kerana orang ini jikalau kamu ada anak teman-teman dia cukup menyayangi anak kamu. Dia sudah menganggap anak kamu seperti anaknya. Nah, ketika dia tidak dapat mendekatkan dirinya kepada kamu, air matanya akan berlinangan. Kerana saya menangkapkan seperti ada energi seorang yang cukup galak, cukup tegas di sini. Sepertinya datang daripada kamu. Yang tidak mahu dimain-mainkan, tidak mahu bermain-main. Tetapi mungkin kenyataannya orang ini masih tidak dapat memberikan kata putus kepada kamu seperti itu Hubungan kalian masih lagi menantikan sebuah pertumbuhan.
progress seperti itu. Nah, di sini kalian banyak menjalankan hidup masing-masing, lebih memfokuskan ke arah self-worth. Ada kalanya teman-temannya, kamu sibuk dengan kerja kamu, dia sibuk dengan kerja si dia. Kerusi ini ditinggalkan kosong. Ada kalanya jiwa kalian ini memanggil satu sama lain, tetapi ketika kamu available, dia tidak available. Ketika dia pula ada untuk kamu, kamu pula yang sibuk. Seperti itu ya. Hubungan kalian balik-balik seperti ini. Mengejar uang, mengejar penghasilan, sehingga ada kalanya tidak ada cukup waktu untuk diluangkan untuk keluarga dan anak-anak, sibuk mencari nafkah. Sehingga ada kalanya ya, hubungan ini turut diabaikan. Tidak ada kata putus, tidak ada kejelasan di hubungan kalian ini. Tetapi energi dia tetap melilit, tetap mengharapkan kamu. Kerana saya menangkap ada energi seseorang yang sudah agak cukup rapat, sama ada kamu rapat dengan anaknya atau dia rapat dengan anak kamu. Maka ini seperti mengikat hubungan kalian di sini ya, tidak mahu terpisah. Orang ini sedang mengharapkan sebuah keajaiban teman-teman, agar ada pencerahan di hubungan kalian yang sedang menjalankan waktu-waktu yang sukar detik ini ya. Saya lebih menangkap salah satu daripada kamu ini mungkin seorang janda atau duda yang sudah cukup pengalaman. Maka kamu tidak mahu terburu-buru atau kamu takut ya tersalah langkah dengan orang ini. Walaupun jiwanya begitu cepat mengejar kamu, tetapi kamu tetap seperti menunda-nunda, menolak energi si dia sehingga dia begitu lelah merasakan mungkin kamu tidak mencintai dia. Apakah mungkin kamu menolak dia? Sehingga dia terpaksa menahan rasa dan berundur, merajuk teman-teman. Nah, ada energi sedikit seperti itu ya. Teman-teman, kamu ambil energi yang resonate dengan kamu sahaja. Yang tidak resonate, diketepikan ya. Kita akan lihat lagi teman-teman. Apakah kebenaran yang terungkap dari titisan air matanya? Apakah kebenaran kesedihan yang terungkap dari titisan air matanya? Ada sesuatu juga yang berkaitan dengan keluarga, sama ada family kamu ataupun family si dia. I can't help it you guys ya. Saya menarik energi, saya tidak tahu teman-teman, sama ada ini daripada pihak keluarga kamu ataupun keluarga dia yang agak memandang rendah ya, maafkan saya, kepada si dia ini. Nah, mungkin pendapatannya tidak begitu baik ya, tidak begitu stabil, sehingga keluarga kamu ataupun keluarga si dia tidak begitu, you know what I mean ya, tidak begitu memandang tinggi akan orang ini. Maka seperti sering meremehkan, merendah-rendahkan si dia. Nah, ada sedikit energi itu sehingga menyudutkan dia ya untuk bertindak pergi, memperbaiki kondisi keuangannya sebelum dia mampu lagi, sebelum dia hadir lagi di dalam hidup kamu. Dengan harapan ke depannya nanti, dia bakal memberi dan membuktikan bahawa dia mampu menafkahi dan memberikan kebahagiaan kepada kamu. Ingin membuktikan ini kepada keluarga kamu. Nah, saya menangkap sedikit energi seperti itu teman-teman ya. Kita akan lihatkan sebuah kebenaran dan kesedihan yang terungkap berlandaskan titisan air matanya. Okey, di sini ada Two of Cups. Wow, kamu lihat ya. It's electrifying ya. Energi yang cukup kuat di antara kamu dengan dia. Dia tidak akan melepaskan kamu, teman-teman. Ketika dia memikirkan kamu, kamu memikirkan dia, seperti ada charge elektrik ini ya, yang menarik kalian. Salah satu daripada kamu ya, mungkin berkulit hitam manis seperti saya, dan seorang lagi sama ada di pihak dia ataupun kamu, berkulit cerah. Ketertarikan yang begitu kuat di sini ya. Saya merasakan orang ini sangat ingin bertemu dengan kamu, teman-teman. Tetapi pertemuan kalian ini cukup terbatas sekali. Maka dia cukup merindukan kamu, cukup merasakan kesepian. Nah, kini sudah mencapai tahap terlalu merindukan kamu ya, sehingga dia berlinangan air matanya. Dia sangat ingin seperti kerap meluangkan waktu dengan kamu. Tetapi pertemuan kalian ini sama ada tidak pernah bertemu ataupun cukup terbatas. Kamu tahu apa yang dia lakukan? Dia sering mencari tahu tentang kamu. Pergi ke tempat-tempat yang kamu kunjungi, mencari tahu atau melihatkan kepada social media kamu ya, postingan story-story kamu,
Dan sepertinya mungkin beberapa di antara kamu di sini tidak aktif di media sosial, maka dia seperti sukar untuk mendapatkan kabar berita dari kamu. Nah, ketika berkunjung ke tempat yang kamu pernah lalui ataupun kamu pernah luangkan, ya, dia tidak melihat kamu. Nah, ini membuatkan dia cukup sedih. Dia mulai merasakan mengapakah kamu tidak effort lagi, tidak meletakkan usaha untuk bersemuka atau sekurang-kurangnya bertemu dengan dia. Walaupun dapat bertentangan mata dengan kamu, ya, walaupun agak berjauhan, itu sudah mencukupi untuk dia. Tetapi ketika dia mencari kamu, pergi ke kawasan yang berdekatan dengan kamu, tidak dapat melihat kelibat kamu, teman-teman. Kelibat bayang-bayang kamu juga tidak terlihat. Ini membuatkan dia cukup sedih. Sehari berganti hari, minggu berganti minggu. Dia berkunjung ke tempat-tempat tertentu, masih tidak kelihatan kelibat kamu. Bayang kamu juga tidak dapat dilihat. Dia merasakan apakah kini kamu seperti tidak effort lagi, ya, tidak meletakkan usaha kepada hubungan kalian. Hatinya sakit, teman-teman. Dia takut kehilangan kamu. Dia cemburu jikalau kamu jatuh cinta dengan orang lain. Pada waktu yang sama, ya, kerana mungkin kamu juga banyak membantu dia dari segi keuangan. Dia merasakan sukar untuk menggantikan posisi kamu ini. Orang lain tidak akan memberi seperti mana kamu memberi. Orang lain tidak akan membantu seperti mana kamu membantu. Di sini saya merasakan dia juga sangat galau, ya, sangat uring-uringan. Jikalau dia ada pasangan, teman-teman, ada masalah internal di rumahnya juga yang membuatkan dia seperti ingin membebaskan dirinya. Jikalau dia single, dia sangat cemburu detik ini. Dia cemburu dan takut yang kamu ini semakin popular, semakin famous, semakin berjaya, semakin mandiri, sehingga kamu tidak memerlukan dia lagi. Ada rasa cemburu dan merasakan dirinya sudah tidak lagi diutamakan. Kamu sudah lagi tidak mengutamakan si dia, tetapi kamu lebih mengutamakan kepada self-worth, mengembangkan kerjaya kamu, dan mungkin, ya, lingkungan pertemanan kamu juga semakin luas. Kini dia seperti sesuatu yang sangat kecil di antara lingkungan pertemanan kamu, orang yang tidak penting bagi kamu. Nah, sekurang-kurangnya dia merasakan seperti ini. Maka ada rasa posesif, cemburu. Saya menangkap energi seorang yang cukup terobsesi dengan kamu, ya, dengan cara lilitan ular ini yang dililit habis-habisan. Orang ini sebenarnya cukup terobsesi dengan kamu, tetapi dia tidak pernah menunjukkan sisi ini kepada kamu. Dia tahan. Ketika dia sudah tidak tahan lagi, kesepian, keseorangan, merasakan dirinya tidak lagi diutamakan, berlinangan air matanya. Kamu adalah impian si dia. Kamu adalah sesuatu yang ingin dia gapai. Kamu adalah a dream come true. Kamu tahu, teman-teman, orang ini sudah memimpikan, ya, seseorang yang seperti kamu ini sudah bertahun-tahun lamanya. Boleh dikatakan, ya, sepanjang hayatnya dia mencari seseorang yang seperti kamu. Tetapi apa yang terjadi? Banyak persinggahan yang gagal. Dia banyak bertemu dengan lawan jenis yang lain. Mungkin pernah bernikah, bercerai, berpisah. Ataupun jikalau dia tidak pernah bernikah, seorang yang masih lagi jomblo sehinggalah detik ini, sering berganti pasangan. Tetapi tidak ada seorang pun yang benar-benar dapat mengikat hatinya seperti kamu. Kamu memberikan dia harapan. Kamu mencerahkan jiwanya. Kamu memberikan dia bimbingan. Kamu banyak mengajar orang ini. Banyak yang dia pelajari daripada kamu. Dan dia tidak mahu kehilangan ini. Beberapa di antara kamu juga mungkin, ya, berada di posisi ataupun kedudukan yang cukup baik, cukup hebat. Dia tidak mahu kehilangan package yang lengkap ini. Bukan saja kamu seorang yang berkedudukan, mempunyai jabatan yang baik ataupun mungkin, ya, keturunan yang baik. Tetapi kamu memang secara keseluruhannya seseorang yang dia inginkan, seseorang yang dia perlukan, seseorang yang dia sudah impikan selama ini. Tetapi ketika kamu mulai menjauhkan diri, mungkin kerana kamu sibuk, ya, dia seperti making mountain out of molehill. Dia menakut-nakutkan dirinya sendiri, teman-teman. Dia takut kehilangan kamu. Padahal mungkin kamu benar-benar sibuk memfokuskan kepada pekerjaan, mencari keuangan yang lebih. Tetapi menurut fikiran si dia, kamu sudah tidak mahukan dia lagi. Orang ini ada sisi anxiety, depression, insecurity, ya. Kamu tahu kenapa? Kerana dia seorang yang pemikir, banyak merenungkan sesuatu.
Sering ada waktu untuk berfikir. Nah, terlalu banyak waktu yang diluangkan berfikir sehingga dia berfikir yang bukan-bukan. Ketika kamu mungkin hanya menarik diri kerana kamu sibuk bekerja, cuba mengimbangi keluarga dan pekerjaan kamu. Tetapi menurut si dia, kamu pergi meninggalkan. Dia kehilangan cahaya kamu. The Hierophant. Orang ini sebenarnya teman-teman tidak boleh tanpa kamu. Dia perlukan dukungan kamu yang berterusan, perhatian kamu yang berterusan. Tidak kiralah sesibuk mana, sekurang-kurangnya dalam satu hari itu kamu mungkin hantar satu teks yang singkat. Kamu sudah makan, kamu apa kabar, kamu baik-baik saja begitu. Jikalau kamu tidak melakukan ini, dia mulai seperti merasakan kehilangan, mulai anxiety. Nah, apatah lagi jikalau ada di antara kamu yang sudah memiliki pasangan. Dia cemburu kerana dia merasakan perhatian kamu ini diberikan lebih khususnya kepada pasangan kamu atau pasangan dia. Tidak diberikan kepada satu sama lain. Orang ini tidak mahu kehilangan kamu. Dia inginkan perhatian kamu yang berterusan kerana dia merasakan mungkin saat ini kamu bersikap dengan lebih bertanggungjawab terhadap pasangan kamu, keluarga kamu. Dan kamu lebih seperti terlalu sibuk, teman-teman. Sudah lama terlalu sibuk dengan pekerjaan sehingga kamu mengabaikan dirinya. Ini yang membuatkan dia menangis. Orang ini, teman-teman ada seorang sosok lelaki tua yang cukup berpengaruh dalam hidupnya. Saya tidak pasti sama ada ayahnya, ayah mertuanya, maksud saya bapanya sama ada bapanya, bapa mertuanya, ataupun pakciknya, ataupun abangnya. Seorang sosok orang tua lelaki yang cukup rapat dengan si dia. Ketika dia kesepian ketika dia memerlukan bimbingan dan petunjuk, dia akan rujuk perkara-perkara ini kepada orang tua ini. Saya menangkap sedikit energi dia bercerita, tidak secara direct, walaupun orang tua ini sangat rapat dengan dirinya tetapi dia bercerita dengan orang tua ini bahawa dia seperti memberi hint-hint memberi clues-clues, tetapi tidak secara direct. Dia mungkin takut kerana apa yang dia ceritakan kepada sosok orang tua yang begitu rapat dengan dirinya adalah dia mulai jatuh cinta dengan kamu. Tetapi masalahnya, kamu ini pasangan orang, sudah memiliki isteri atau suami. Nah, walaupun orang tua ini yang rapat dengan dirinya, boleh saja dia membuka cerita ini. Tetapi dia seperti memberi hint, memberi signal, kode-kode, seperti tidak mahu begitu direct. Tetapi of course teman-teman, orang tua ini banyak pengalaman. Dia tahu apa yang sedang diceritakan oleh orang yang kamu cintai ini. Dia dapat menangkap, orang tua ini dapat menangkap yang si dia sedang meluahkan perasaannya bahawa dia mungkin jatuh hati dengan kamu. Tetapi masalahnya, mungkin kamu sedang berdealing dengan seseorang yang lain atau sudah memiliki pasangan sah. Dia menceritakan ini kerana dia sudah tidak tahan lagi. Untuk menceritakan kepada rakan-rakannya, dia takut cerita ini akan tersebar. Dia memerlukan seorang insan yang mendengar kata-kata hatinya, maka diluahkan kepada orang yang rapat kepada dirinya, seperti pakciknya, mertuanya, bapanya, I don't know you guys. Seseorang yang rapat dengan si dia. Kerana dia merasakan dengan mengeluarkan mengutarakan atau mengungkapkan kata-kata di hatinya ini bakalan membantu agar dia tidak terseksa. Air matanya tidak perlu berlinangan keseorangan memikirkan kamu. Maka dia bercerita dengan sosok orang tua ini. I don't know you guys, sama ada energi ini akan resonate dengan semua orang teman-teman kerana ini bacaan umum, tetapi saya menangkap energi yang seperti itu. Nah, orang tua ini sepertinya memberikan dia banyak pencerahan agar jangan dijalankan hubungan yang melibatkan pasangan orang. Harus mengikuti kebenaran dan tradisinya. Perlu bertanggungjawab. Tetapi kerana dia begitu mencintai kamu, maka dia akan mengekalkan hubungan baik dengan kamu. Walaupun dia tidak digalakkan untuk meneruskan hubungan ini dengan kamu. Dia cuba bertahan. The Emperor menunjukkan seseorang yang tidak akan berganjak. Walaupun mungkin pakciknya, bapanya, mertuanya, siapa saja, abangnya, menasihati agar jangan melakukan sesuatu yang bercanggah dengan agama. Tetapi kerana dia merasakan ketulusan cinta kamu,
maka dia bertahan dan dia tahu dia tidak mungkin akan mendapatkan orang lain yang seperti kamu, maka dia tidak akan berganjak. Dia akan mendengarkan nasihat-nasihat yang baik dari orang tua ini, tetapi dia tetap memimpikan kamu, tetap mengharapkan kamu. Ketika Star hadir bersebelahan dengan Three of Swords, dia tidak pernah berhenti memikirkan kamu. Jikalau kalian sedang membatasi komunikasi, dia sedang mendoakan agar komunikasi ini terjalin kembali. Jikalau ada yang blokir, ya, dia cuba mencari tahu, mungkin membuka akaun palsu memantau kamu seperti itu. Dia tidak mahu jikalau kalian ini terputus dari segi komunikasi. Ketika dia terpaksa menjalankan ini seorang diri, teman-teman, air matanya berlinangan. Kerana di sini ada Ten of Cups. Seseorang yang dia ingin berkeluarga adalah kamu. Kamu adalah orang yang dia ingin, ya, untuk mendirikan sebuah keluarga yang bahagia. Dia cuba mengimajinasikannya, jikalau dia mempunyai anak dengan kamu, pasti very interesting. Dia ingin mempunyai anak yang ramai dengan kamu, berkeluarga dengan kamu. Dia cemburu dan tidak memahami mengapa kamu jatuh di tangan orang lain. Kalian sering terkoneksi. Kamu lihat, ya, kad di sini, Two of Cups, Ten of Cups, bottom of the deck, kad pembukaan, ada elektrik di sini. Koneksi yang cukup kuat di antara kamu. Orang ini sering memimpikan kamu, kamu juga sering memimpikan dia. Ada pengorbanan, ya, di antara cinta kalian di sini yang menyebabkan air matanya berlinangan. Walaupun dia tahu tidak mungkin, tetapi dia tetap ingin maju, ya. Ingin cuba mendapatkan perhatian kamu, walaupun mungkin dia tidak dapat memiliki kamu dengan kejenjang pernikahan. Dia tetap ingin hadir dalam hidup kamu, ingin menjadi sebahagian daripada hidup kamu, walaupun terpaksa sharing. Begitu sekali, teman-teman, ya. Hatinya begitu sakit. Dia cemburu ketika kamu rapat dengan orang lain ataupun pasangan kamu. Dia tetap akan datang mendapatkan perhatian kamu dan akan pastikan, ya, menawarkan sesuatu kepada kamu agar kalian akan tetap terkoneksi. Nah, benar kan? Kamu lihat sendiri, teman-teman. Cinta segitiga sering hadir dalam pembacaan saya, ya. Ada penglibatan orang lain. Untuk maju salah, untuk tidak bertindak salah, untuk mundur menyakitkan si dia. Dia begitu kecewa, teman-teman. Begitu kecewa jikalau dia terpaksa mundur, ya. Begitu kecewa kerana kamu adalah orang yang paling tepat yang dia sangat inginkan. Ada kalanya, ya, teman-teman, ya, dia banyak mengecewakan kamu, menghampakan kamu kerana ini terpaksa dilakukan. Zodiak terkuat yang terbaca di sini merupakan Aquarius, Taurus, Aries. Taurus, Aquarius, Aries merupakan zodiak yang paling kuat yang terbaca di bacaan hari ini. Dan juga ada kehadiran zodiak yang lain seperti Capricorn, Taurus, Virgo lebih ke arah Taurus, teman-teman, ya. Gemini, Libra, Aquarius lebih ke arah Libra. Aries, Leo, Sagittarius lebih ke arah Aries yang paling kuat, teman-teman. Dan juga kita ada Pisces, Cancer, Scorpio. Scorpio dan Pisces paling kuat. Nah, begitu, ya. Seseorang yang menginginkan sebuah keluarga bahagia dan ingin bersatu dengan kamu. Dia tidak dapat mengimajinasikan hidupnya dengan orang lain, hanya dengan kamu. Baik, teman-teman, kita akan lihat dengan lebih jauh, ya, menggunakan oracle card yang sama ini. Apakah harapan yang ingin dia wujudkan bersama dengan kamu dalam waktu yang terdekat ini? Air mata yang berlinangan kerana kalian ini sukar untuk bertemu, ya. Terpaksa menjaga jarak, terpaksa berhati-hati untuk bertemu, tetapi saling merindukan. Kamu tahu, teman-teman, dia bukan saja berlinangan air mata, ya, ketika dia bersendirian di rumah, di tempat kerja, tetapi sewaktu makan, sewaktu tidur, sewaktu minum. Ketika dia bersendirian seperti ini, dia akan membayangkan kamu. Dia ingin meluangkan waktu-waktu yang seperti ini mungkin menurut kamu tidak penting. Tetapi menurut si dia, walaupun hanya minum petang, just a dinner over a dinner, makan malam. Alangkah bahagianya jikalau makan malam dengan seseorang yang kita cukup sayangi. Seseorang yang memahami kita. Nah, dia tidak mendapatkan kasih sayang itu. Nah, posisikan kamu di tempat si dia. Pasti air mata kamu juga akan berlinangan. Minum petang seorang diri. Ketika hujan hanya dapat memerhatikannya, air hujan itu dari jendela. Tetapi dia bersendirian. Dia menangis di dalam hatinya.
walaupun waktu-waktu yang diinginkan ya, hanya mungkin minum petang dengan kamu. Tidak mengapa ya, hanya mengetih bersama, ataupun makanan-makanan yang tidak sedap, yang tidak enak, yang tidak seperti makanan di 5-star hotel ya. Tetapi makan dan minum dengan seseorang yang kita cintai, makan bubur pun tidak apa teman-teman. Makan roti yang kering itu pun tidak mengapa. Kerana kita cukup bahagia dengan orang yang kita cintai. Tetapi jikalau dia memakan makanan yang cukup seperti makanan di hotel ya, di restoran-restoran mewah, makanan-makanan yang berbintang, tetapi seorang diri terpaksa makan dengan orang yang dia tidak inginkan, dia tidak akan bahagia. Makan roti kering, makan bubur nasi sahaja teman-teman, tetapi dengan kamu, dengan orang yang dia inginkan, kamu mengeringkan air matanya. Ini yang dia rasakan di hati. Maka teman-teman, jikalau kamu berada di tempat yang tidak seperti dia, hargailah. Kamu mungkin ada teman, berteman ya, tetapi dia ini berteman sepi. Makanan-makanan mewah ataupun roti kering itu sendirian. Ini yang membuatkan air matanya berlinangan. Ketika dia sudah tidak tahan lagi, diceritakan kepada sosok orang tua ini, lelaki tua ini yang mungkin sangat rapat dengan dirinya. Dia tetap bertahan dengan kamu. Teman-teman, orang ini tidak akan berganjak kerana dia sudah membuat pemilihan, dan pilihan itu adalah kamu. Tidak ada orang lain yang dapat menggantikan tempat kamu di hatinya. Apakah yang sesuatu yang ingin dia wujudkan bersama dengan kamu dalam waktu yang terdekat ini? Teman-teman, walaupun ada momen-momen adversity, perkara-perkara yang tidak baik ya, momen-momen yang tidak indah, dia ingin melalui ini bersama-sama dengan kamu. Contohnya, katakanlah ya, dia berada di titik yang paling rendah. Kamu juga mungkin berada dalam keterpurukan. Dia sangat ingin meluangkan walaupun waktu itu, waktu yang seperti itu, dengan kamu, bukan dengan orang lain. Susah senang bersama seperti itu ya. Dia sangat menyalahkan dirinya, sangat menyalahkan keadaan. Jikalau dia kaya, contohnya, dia pasti dapat membahagiakan kamu. Pasti keluarga kamu akan memandang tinggi akan dirinya. Nah, seperti itu. Dia suka menyalahkan dirinya, suka menyalahkan keadaan. Mengapakah kondisinya tidak ada progres, tidak ada perkembangan, tidak ada kemajuan, kejayaan yang tidak kunjung tiba. Dia menyalahkan segala sesuatu. Orang ini is a very purposeful person. Maka dia akan memfokuskan ke arah sebuah tujuan, teman-teman. Jikalau dia merasakan ingin mendapatkan atau memenuhi tujuan itu, dia akan menghindar dari kamu. Dalam waktu dekat ini, teman-teman ya, sama ada kalian mengharungi detik-detik yang tidak baik, momen-momen yang seperti titik terendah ya di hidupan kalian, dia tetap ingin melalui momen-momen seperti ini bersama-sama dengan kamu. Contoh lain, jikalau kamu sedang bersedih, kamu juga turut kesepian, dia ingin berada di sana untuk mendekap kamu, memeluk kamu, memberikan kamu dukungan dan kepastian bahawa dia sentiasa ada untuk kamu. Gratitude, orang yang cukup bersyukur. Kedepannya nanti teman-teman ya, dia akan cuba mewujudkan ketika dapat kesempatan untuk bertemu dengan kamu, dia tidak akan menyalahkan kamu. Kalau kamu sedang berada dalam keterpurukan, dia akan embrace ini. Dia akan menjalankan ini bersama-sama dengan kamu dengan penuh kesyukuran. Kerana orang ini sangat menyayangi kamu, teman-teman. Susah senang itu akan dijalankan bersama. Saya merasakan ya, banyak pengajaran yang sudah dia lalui. Mungkin ada sesuatu yang dia lakukan kepada kamu sehingga memberikan dia kesedaran ini, pengajaran ini ya. Dia berpasrah. Dia mulai surrender. Berpasrah kepada alam semesta dan melepaskan sesuatu yang di luar kawalan si dia. Kerana dia pasti ketika dia berpasrah, tidak mengekang, tidak lagi cuba mengontrol ya, kalian akan kembali bersatu. Teman-teman, kita cuba dengarkan ya, kata-kata apakah yang ingin dia sampaikan ke kamu hari ini, bagi memperjelaskan lagi hubungan kalian. Mungkin ada clues-clues yang menunjukkan ya, kepada kesedihan, kekosongan jiwanya, sehingga berlinangan air mata si dia. Mungkin clue-clue ini akan menunjukkan mengapakah dia menitiskan air matanya untuk kamu. Dengan lebih jelas lagi ya, kita akan cuba lihatkan. I can't make a decision. Dia sedang galau kerana dia tidak dapat mengambil ya, atau membuat sebuah keputusan yang tepat. Mungkin kalian ini berjarak.
Mungkin kalian ini berjauhan, atau mungkin dia dalam keterpurukan keuangan, atau mungkin ada halangan-halangan lain sehingga dia tidak dapat membuat keputusan. Orang ini takut jikalau dia mengambil keputusan ke depannya nanti, dia tidak dapat membahagiakan kamu. Ketika itu kamu akan membuat perbandingan, ya. Nah, ini yang sesuatu yang dia sangat takutkan. I can't. Nah, kamu lihat begitu sinkron. Kerana dia tidak dapat berjanji apa-apa pun dengan kamu. I can't promise you anything. Ini seperti sebuah cerita, ya. Kamu lihat sendiri. I can't make a decision. I can't promise you anything. Dia tidak dapat berjanjikan apa-apa kepada kamu kerana tidak ada keputusan yang dapat dia putuskan. Keputusan itu penting, perlu bertanggungjawab ketika mengambil keputusan. Nah, jikalau dia mengambil sebuah keputusan, dia perlu bertanggungjawab. Tetapi ke depannya dia tidak dapat menjanjikan apa-apa untuk kamu. Mungkin dia merasakan dia tidak cukup mapan, ya, untuk membahagiakan kamu. Maka dia tidak mahu memutuskan apa-apa dengan tidak berjanji apa-apa dengan kamu. What is the truth? Sementara kamu bertanyakannya, apakah kebenaran ini? Dia juga turut ingin melihatkan kepada sebuah kebenaran. Apakah kamu sanggup bersusah payah ke depannya nanti dengan si dia? Jikalau hubungan kalian, hubungan yang berisiko. I'm afraid to lose you. Pada waktu yang sama, dia terpaksa berhadapan dengan kenyataan. What is the truth? Apakah kebenaran itu? Kebenaran itu adalah kerana dia sangat takut. Sudah saya sebutkan tadi, ya. Orang yang cukup takut kehilangan kamu dan keluarga ini, ya. I'm afraid to lose you. Dia tidak mahu kehilangan kamu. Apa cara sekalipun, dia tidak mahu, tidak sanggup kehilangan kamu. Kamu adalah segala-galanya bagi si dia. Bottom of the deck. I am blocked. Nah, ini sama dengan Eight of Swords tadi, teman-teman, ya. Terpenjara dengan perasaannya kepada kamu dan dia mungkin dibatasi oleh orang lain. Tidak dapat datang kepada kamu. Sesuatu yang tidak kamu ketahui. Maka ini membuatkan dia berlinangan air mata. Mungkin contoh lain, ya, keluarganya, pasangannya yang agak galak dan tegas, membatasi pergerakan si dia, mengontrol kondisi keuangannya agar dia tidak dapat datang kepada kamu. Maka di sini dia mengatakan ini, I am blocked. Saya dibatasi, ada blokade. Dihentikan, ya, pergerakan itu, tidak dapat bergerak kepada kamu. Seperti dipenjarakan. Ada sesuatu yang ingin dia lakukan tetapi dia tidak dapat bergerak. Block. Maka ini membuatkan dia cukup sedih, teman-teman, ya. Tidak dapat datang mencari kamu. Ini yang membuatkan air matanya berlinangan. Baik, teman-teman, kita akan buka beberapa inisial hari ini dan cuba lihatkan, ya. Sama ada inisial kamu ataupun ada inisial si dia. Di sini ada huruf M Mike, F Foxtrot, I India, E Echo, P Papa. Wow, di sini ada seseorang yang mungkin sangat suka memakan pie, ya. Apple pie, any pie, chicken pie. Ataupun ada seseorang yang pekerjaannya ada kaitan ataupun terhubung dengan pipe. Teman-teman, ya, saya rasakan begitu, ya. P Papa, W, R Romeo, O Oscar, L5, B Bravo, dan H Hotel. Seseorang yang sangat mencintai kamu dengan cara yang berlebihan. Orang ini sangat mendominasikan hubungan, teman-teman, ya. Nah, ini saja inisial yang hadir. M, F, I, E, P, W, R, O, L, B, H. Baiklah, teman-teman, sampai di sini dahulu untuk readingan kali ini. Senantiasa bersemangat and keep spreading the love, you guys. God bless you all. Terima kasih kerana sudah menonton. Salam sayang dari saya, and I will see you guys on my next reading. Bye, take good care.